Piancil a lian 43, a neu 1 pan 34. Joseph sanggamte Benjamin tawh Egypt ah paikik. Tu-in gam sungah kialpi hong nasia semsem hi. Egypt gam panin a puak uh antang amaute in a gaih khit uh ciangin a pa un amaute kiangah, "Paikik unla, eite ading an tawm khat va lei un," a ci hi. Ahi hangin Judah in ama kiangah, "Mipa in thupitakin kote hong hilhkholh a, 'Na sanggampa uh tawh nong ton kei uh leh ka mai na mu kei ding uh hi,' hong ci hi. Ka sanggampa uh hong zuisak lecin kote paisukin nang ading an ka va lei ding uh hi. Ahi hangin amah nong zuihsak kei leh kote ka paisuk kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh mipa in kote kiangah, 'Na sanggampa uh tawh nong ton kei uh leh ka mai na mu kei ding uh hi,' hong ci hi," a ci hi. Israel in, "Mipa kiangah sanggam dang khat nei ung ci-in genin bang hangin kei hong hici bawlsiat na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in dawngin, "Mipa in kote thu le ka sanggamte uh thu limtakin hong dong a, 'Na pa uh a nungta lai hiam? Sanggam dang na nei uh hiam?' hong ci hi. Hong dotnate ka dawnna un ama kiangah a gen ka hi uh hi. 'Na sanggampa uh hong tonpih suk un. Amah in hong cih ding lam kote in bangci theihkholh ding ka hi uh hiam?' a ci uh hi. Judah in a pa Israel kiangah, "Tangvalpa hong zuisak in, nang le kote le i tate si loin i nuntak theih nadingin kote ka va pai ding uh hi. Kei pen ama adingin a kikham ka hi ding a, kei khut sung panin amah nong kal ding hi. Keimah in nang kiangah amah hong ciahpih kik loin na mai-ah kong koih kik kei leh tua mawhna kei hong thuaksak tawntung in. Bang hang hiam cihleh zekai lo hi lehang tu-in nihvei i tungkik khinta ding hi," a ci hi. Tua ciangin a pa uh Israel in amaute kiangah, "A tua ci bang ding ahih leh hih bangin gamta un. Gam sunga singgah limci pente pua unla, mipa tungah letsongin lingsi tawm, khuaizu tawm, singnai, myrrh paknamtui, pistachio gah le almond gahte puaksuk un. Na sum uh a zah nih pua un. Na van gong uhah a kikoih kik sumte pua kik un. A kikhial hi kha ding hi. Na sanggampa uh zong samin ding unla, mipa kiangah pai kik un. Amah in na sanggampa uh le Benjamin hong ciahsak kik theih nadingin vanglian Pasian in mipa mai-ah note hehpihna hong pia ta hen. Ka tate tawh ka kikhen leh a kikhen ka hi ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in letsong la-in sum a zah nih pua-in Benjamin zong tonpih uh hi. Amaute dingin Egypt ah paisuk uh a, Joseph mai-ah a ding uh hi. Joseph in amaute tawh Benjamin a muh ciangin amah in a inn sung nasempa kiangah, "Mite inn sungah paipih inla, gan khat go-in bawl in. Bang hang hiam cihleh hih mite in sun ciangin kei tawh an ne ding uh hi," a ci hi. Joseph sawl bangin mipa in sem a, Joseph innah mite paipih hi. Joseph innah kipaipih ahih manin lau uh a, amaute in, "Eite sila inn hong bawlin i late a mat theih nading, eite tungah thu hong zongin eite hong hih theih nadingin a masa lai-a i van sunga sum kikoihte hangin eite hong kipaipih hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin Joseph inn sung nasempa kiangah amaute paito uh a, inn kongkhakah amah tawh kiho in, "Aw topa aw, an lei dingin khatvei kong pai uh hi. Ka giahna mun uh ka tun uh ciangin ka vante uh ka hong uh a, ka sumte uh a cingin ka van sung ciat uhah na om kik hi. Tua ahih ciangin kote in tua sumte kong pua kik uh a, an lei nadingin sum dang zong kong pua thuah uh hi. Ka van sung uhah kua in sum koih ahi hiam ka thei kei uh hi," a ci uh hi. Amah in dawng a, "Nuamtakin om unla lau kei un. Na Pasian uh, note pa Pasian in note adingin na van sung uhah sum koih hi ding hi. Keimah in note sum a cingin ka ngah khin hi," a ci hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah Simeon paikhiatpih hi. Mipa in Joseph inn ah amaute paipihin amaute tui pia-in amaute in a khe uh silkhinin amah in amaute late gan an a piak khit ciangin amaute in tua lai-ah Joseph tawh an ne ding uh ci-in za uh ahih manin sunin Joseph hong pai ciangin a piak ding uh letsong bawlkhol uh hi. Inn ah Joseph hong pai ciangin amau puak letsongte inn sung ama kiangah paipih uh a, ama mai leilakah kun uh hi. Amah in amau omzia dong a, na gen uh putek, na pa uh a dam hiam? Amah a nungta lai hiam? A ci hi. Amaute in nangma nasem ka pa uh dam hi. Amah nungta lai hi, a ci uh hi. Amaute in a lu uh kun uh a, zahtakna a bawl uh hi. Amah khuadak to a, a nu tapa Benjamin mu a, hih pa kei kianga nong gen uh na sanggam moi pen uh ahi hiam? Pasian in nang hong hehpih hen ka ta, a ci hi. Tua ciangin a lungsimah a sanggampa ngai lua ahih manin Joseph manlangin paikhia a, a kah nading mun a zong hi. Amah a inn dei sungah pai-in tua lai-ah va kapsim hi. Tua ciangin amah in a mai phiatin hong paikhia hi. Amah ki-ip tawm in, an hong pia un, a ci hi. Amaute in Joseph amah guakin nesakin amaute a tuam mahin nesak a, amah tawh a ne Egypt mite in a tuam mahin ne uh hi. Bang hang hiam cihleh Egypt mite in Hebrew mite tawh an nekhawm lo uh hi. Tua banga nekkhawm ding pen Egypt mite adingin a kihhuai ahi hi. Ama mai-ah amaute a suak masa a suah hun tawh kizui leh a moi pen a khangnona tawh kizui in tu uh hi. Lamdang sakna tawh amaute khat le khat ki-en uh hi. Joseph sabuai tung panin amau tan ciat kipia in, ahi hangin Benjamin tan pen amaute a zah nga pha hi. Tua ahih ciangin amaute in an ne tui dawnin amah tawh lungdam uh hi.